Bon nochi Kòrsou, un plaser shonnan pa nos ta ya atrobe huntu ku bosan awe den e final di nos siman di trabou. Paso manera semper nos ta bisa dja djaweps ta nos djabièrnè chikitu awe den nos ultimo programa di siman. Kontentu di por ta ei despues di un siman kompleto pa nos di informashon, di kosnan importante, di kosnan interesante i awe nos ta bai pasa riba atrobe temanan di interes den nos komunidat, situashonnan ku ta hasi nos tur preokupá i pendiente pa solushonnan den diferente dolónan ku nos komunidat tin riba diferente tereno. Spesialmente awe nos ke evaluá un suseso ku te ainda tin nos komunidat konsterná, aparte ku nos por pasa riba algun otro punto di interes, pero sin duda un hecho ku te ainda komunidat di Kòrsou no ta kaba di komprondé. Sirkunstansianan ainda ta den evaluashon i den investigashon di parti di outoridatnan polisial, pero no tin duda ku e desaroyonan ku a tuma lugá na nos aeropuerto anteayer anochi tabata motibu di un konsternashon total den nos komunidat. Sin embargo, komo echonan di violensia tur dia kada bia mas tantu e nivel di inseguridat ta krese, no tin niun persona den nos komunidat ku no a konfrontá ya sea su mes òf un bisiña òf un famia òf un amigu un echo lamentabel pa loke ta trata kriminalidat. Tur hende tin algun persona serkano ku a konfrontá un situashon ferfelu pa loke ta trata insiguridat, kriminalidat, Auto, cada bia nos ta mira mas auto cu cu glas di plak cu plastic pasobra nan a kibra auto. Un cos cu antes un hende no ta ta preocupa si bo mester a bay Punda of otro banda, un ta nada unda bo ta laga bo auto. Ey, nos a bay den un auto so, bo ta hala un canto, parece un dibo subi den bo auto di di bo amigo, di bo famia, di di bo conoci pasobra bo tin cu bay un caminda bay den. Niun hende ke laga e auto pafó, anto esei ta un indikashon ku en bèrdat nos mester kuminsá kambia nos setting mental pa tur kos. E ta afektá ekonomia, e ta afektá komersio en general, organisadónan di evento, restorant, bo no ta mira hende mas riba kaya anochi. I e respuesta tin biaha di entidatnan konserní, mi no sa pa ki motibu, Pero ami no ta sinti tur ora ku e ta a la par, ku e ta pareu ku e nesesidat. Ami tin ku bisa, por ehèmpel, ku mi mes a mèldu un situashon, mi a konta e historia kompleto den un programa anterior, mi mes a mèldu un situashon i polis a bisa mi gewoon yama un shete shete, pasobra ku a kambia, bo tin ku tin tres number, anyhow. Si e kambio tabata positivo si òf no, pero ora ku bo tin un situashon ku bo ta mèldu segun outoridat, bo ta verwagt Ku e outoridat ta reakshoná positivamente, de lo kontrario bo ta pèrdè smak di bolbe yama no. Anto bo ta bo tin bo preokupashon komo siudadano i bo ke bira un bon yu di Kòrsou si akaso bo no ta, bo ke kumpli ku tur e nesesidatnan di un di un komunidat, pero bo ta mira ku e kos e kos no ta 100%. Anto kasualmente e último Suseso ta pone hopi hende pensa ki mishi un persona ku tabata será ta bek atrobe siendo ku ta tin arma en ta bek riba kai. En todo kaso mi no sa unda e problema ta sinta. Awe nos invitado un persona ku den pasado tambe a ekspresá su deseo di traha riba e partikular den su gestion komo mandatario e tempu ayá i awendia Sinta den nos parlamento, den e banki di oposicion, lider di fraccion di MFK, señor Gerrit Schotte, ta hunto cu nos awe pa conversa como no solamente ex prome minister su vision, pero tambe como miembro di un parlamento, pasobra nos ta sinti cu parlamento tambe dado momento tin e responsabilidad di exigi di nos gobernantenan un reaccion mas contundente pa por satisface como representantenan di nos como pueblo, satisface e nesesidat di un komunidat ku ta yegando na nivelnan inaseptabel di kriminalidat. Señor Schotte, bon bini i danki pa aseptá nos invitashon. Un felis tardi tambe na bo, German, i tur bo televidentenan di e programa Bon Nochi Kòrsou. I danki pa invitá nos. Un plaser, un plaser. Primeramente, señor Schotte, bo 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 promé impreshon, bo promé reakshon ora ku bo a tende loke a sosodé Na aeropuerto Hato caminda tin no sol ami ta sinti ke cos ei no sa sali di bon pasobra por a bira pio un cantidad di hende reuni y hende tirando pa loco cu armanan automatico afortunadamente e resultado cu tur. pesar ku ta kousa serka nos e mortonan i e personanan ku a resultá heridá, pero e por a e por a bira pió. Pero e promé reakshon di señor Schotte ora bo haña e notisia. Bon, un situashon di lamento. Mi ta kere algu tristu ku a sosodé anteayera na airport kaminda a disidí di atendé un ke otro nèt den porta di yegada di Bon, esunnan ku ta yega kas bèk, esunnan ku ta bishitá por ta pa promé bia e pais aki, ku e espektativa di lokual nan a bin hasi Kòrsou ta enteramente otro di lokual nan ta haña komo presentashon na momento ku nan ta sali. Anto bo di ku bo ta bo mes no, bo a skohe abo ku bo famia pa bo bai Bahamas, anto bo ta yega na e salida di airport anto bo ta haña bo den e situashon aki. Ke men ora bo imaginá bo mes den e situashon i mi ta kere bo ta sinti e gevoelnan, pero ora bo tabata wak e potretnan tambe di e susesonan, e hendenan bentá abou, mi ke mende e imagen, en todo kaso ku no ta e imagen ku bo ke weta bou di ningun sirkunstansha den bo pais, ta lokual nos tabata tin komo imagen. Anto ya, e situashon inkontrolabel pasobra ya e sekondonan, e minütnan ku e kos ei ta sosodé ta asina rápido, despues te resultado bo tin. Jammer ta ku informashon over di lokual tabata bai sosodé, aparentemente outoridatnan no tabata gosando di dje. E persona ku tabata yegando riba e avion anto ku e ehèmpel di lokual ta sosodiendo awe ku Malaysian Airlines. Mi sa sigur ku na e momentonan aki ya kaba diferente gobièrnu a analisá e manifest di e avion di Malaysia Airlines pa nan wak ku por ta ta un hende riba e manifesto i tabata ta e target. Si ta pa motibu di un akto terorista ta e motibu pakiko e avion e wòrdu bashá abou. I asina i tambe ora bo tin, mi ta kere servisionan di inteligensha, na momento ku bo tin un hende di un profil haltu, un target, den e kaso aki sigur awe ta konosí kaba ku e persona tabata tin asta preis riba su kabes bou di e mundu, e sirkuito di baho mundu, ta buta bo ya kaba ku bo ta bo ta alertá, bo ta saka un bandera kòrá. I ta p'esei den pasado Servisio di Inteligensha di Kòrsou tabata tin un pòst den den airport pa asina ki ta analisá huntu ku imigrashon tur e perfilnan di hendenan ku lo por ta un target i ta buta seguridat nashonal bou di un situashon grave. Anto mi ta kere si tabata tin mas mas dinamismo rondó di tur lokual awe ta e e seguridat nashonal dje pais aki, mi ta kere tabata tin kosnan ku lo por a tabata tin sufisiente indikashon pa alertá outoridatnan pa Hunto ku presensia di esunnan ku a bin pa atendé lokual nan a bin atendé, pasobra a bin buska un hende di un perfil haltu, pero a bin pa atendé ku hende di perfil haltu. Ke mester tin dos tipo di hende i nan nan kla pa aktua. Pero tabata tin un di tres ku tabata supos di ta alertá ku algu ta bai sosodé. Pero mi ta kere lamentablemente tur e servisionan di inteligensia ultimamente i kuerponan speshal ta atendiendo ku Otro un kos en bes di atendé ku seguridat nashonal. Otro un kos manera kiko, por ehèmpel? Spioná polítikonan ku ta atversarionan, kontrinkantenan polítiko. Mi ta kere si bo ku e ehèmpel riba mi i awe ku ta konosí ku for di yanüari 2013 señor Dick Piar a duna opdracht pa start un investigashon riba mi. Na yüli 2013 el a duna opdracht pa hasi un strafrechtelijk financieel onderzoek riba mi. Bo por maginá bo e miyones di florin ku ya kaba bai pa ku plaka di pueblo Atendé ku un polítiko ku tin aseptashon di pueblo. Ke men gasta e sèn dje pueblo p'esun ku e pueblo a skohe i ke weta, entre otro representando su mes den Parlamento di Kòrsou den un magnitut asina grandi ku nos ta un di e podernan polítiko mas grandi den e pais for di elekshon di esnuebe di òktober 2012. Den e kaso aki, señor Schotte, Ki bo ta kere ku ta e meta final? Demostrá algu òf simplemente deshabilitá bo polítikamente? Bon, nos a bai den mi kaso, mi ta kere hopi importante ta lokual ta e último akontesimentunan na Kòrsou. Sí, ya ku señor Soto menshoná esei. Pero ta bèrdat ku, ta bèrdat ku mi ta kere nan no por mata un di dos miembro di parlamento. Ta difísil awe mata un di dos. Un a bai kaba, e tabata di un tendensha por ta similar, hopi mas radical cu mi si. Bon, no obstante el a forma un gobierno cu el a Ora hura. Cristiano Soto bisa nan no por mata un di dos miembro di parlamento, ken ta Bon, a mata ken ta un nan? miembro di parlamento caba. Whoever ta esun cu a mata. Nos tin nos propio pensamento e motibo pakico ta elimina un miembro di parlamento y juist esun ey. Y djis despues bo ta weta tambe cu a start e e. e investigashon, a start e persekushon tras di mi. Awor ku nos tin mas informashon di esaki dor di enkarselamentu i ya, Ministerio Públiko mester a presentá dokumentonan pakiko nan a tira inval den mi kas i tur esakinan. Ta difísil mata un di dos parlamentario awe. I bo ta weta ku e target no ta esunnan ku juist p'e último 16, 20 añanan a bin ta goberná e pais. Mi ta kere ta e gruponan aki juist ku tabata tin e nèshi bon plantá den tur kaminda, den Banko Sentral, den Veiligheidsdienst, un hefe di VNA ku tabata ta usa e poder di inteligensha pa spioná kontrinkantenan polítiko di un gobièrnu. Tur kos ku a bin ta sosodé. E feit ku tin kehonan así ku un parlamen un eks parlamentario ta ofresé tres parlamentario ku a huramentá ke menta dos tres persona beëdig ku ta deklará den un aangifte ku nan a wòrdu ofresé dor di por ehèmpel German Gruber mei miyon florin pa mi kue asiento bai kuné pa mi destabilisá pais i tumba un gobièrnu. Wak anto nada no ta wòrdu así. No tabata oportuno drenta den e Ex parlamentario aki señor Dean Rozier su cas, e procurador general a para Landsrecherche pa drenta den su cas. Esaki tur ta documenta den e carta di hoofdofficier cu recientemente bay huez pa den e caso cu tin contra Dean Rozier di parti e parlamentarionan aki. Ke men, ora bo analisa tur e cosnan aki si ta keda nan dificil awe pa mata un di dos parlamentario, anto bo ta weta ora cu e persecucion politico ta cuminsa. Awor bon, mi tin dos caso andando, un encuesta civil ku a wòrdu lantá dor di e mesun grupo ku a hiba un kampaña multimionario pa destabilisá gobièrnu na promé instante i despues ora elekshon a wòrdu yamá nan a bai un kampaña polítiko, Frente Sivil, ku ta nase for di Fundashon Akshon Sivil, fas, i bo ta weta despues ku gobièrnu a kai nan a entregá lokual nan a entregá, anto bin e enkuesta sivil i nan tambe ta esunnan ku a entregá e aangifte pa start e proseso penal. Ke men. Den tur lokual ta sosodiendo bo ta weta ku e pais su outoridatnan, e gobièrnu, paso gobièrnu tambe, e aktual gobièrnu, a gasta hopi tempu pa raportá den un rapòrt ku a bai State Department di Merka riba money laundering ku nan a manda di parti Kòrsou su teksto, nan a hinka mi nòmber den e kos ku mi ta sospechá di money laundering. Bon, tur e konan aki tin nan pakiko. I e persekushon polítiko ta wòrdu hibá na tur e nivelnan. E outoridatnan ei ku bo ta kere ku ta traha tur dia pa kuida abo den bo pais pa bo sinti bo sigur, nan ta bezig ku e polítiko ku ta e atversario, kontrinkante na nan kousa, en bes di usa tur e aparato públiko aki ku ta danki na esfuerso di kada yu di Kòrsou ku ta paga su belasting tur luna sagradamente i pa aña ta akumulá un monto di 1900 mion florin p'e aña aki ku e gobièrnu aki ta gastando, nan ta us'el juist pa e kontrinkante polítiko i no pa siguridat nashonal di nos pais. Anto e pais, manera bo a bisa na komienso, ta sinti su mes insigur den su propio pais. Paso, lòs for di impakto internashonal mi ta kere tin un problema interno, anto ta un problema nashonal, nos pueblo ta sintiendo su mes, no no anteayera dor di e kos di airport, lunas largu kaba, e ultimo 20 lunanan, nos pais ta ante retonan di falta di empleo, no tin oportunidat di trabou, mi ta papiando di hendenan ku tabata traha ku a pèrdè nan trabou, mi ta papiando di hóbennan ku a kaba di studia, prepará nan mes, ke drenta e sirkuito laboral ku no ta hañando un chèns, ante chèns mi ta papiando di un aña buskando, no hay un chèns, dos aña buskando, no ta hay un chèns i ta disidí finalmente di bandoná e pais i bai buska un mihó biba otro kaminda. Konsekuentemente bo tin e fuga ekonómiko, pasobra ta un fuga ekonómiko, kada hende ku no ta laborá den su pais ta un entrada ménos pa kada di gobièrnu, ta un kontribushon ménos di bo yu di tera den bo pais. E ta mesun kos, e mesun fuga ekonómiko ku nos tabatin na aña 2000, 2001, kaminda 43 mil habitante dje pais aki a bandoná Kòrsou. I tin e fuga di talentonan tambe. Pero biniendo bek riba e punto, señor Schotte, bo ta sinti, nos ta bay retoma un bes aki e tema di aeropuerto, cu ta e tema cu nos a inicia cune, cu nos tine ainda pa trata. Pero ya cu nos a menciona e topico aki, pa un pueblo cu tin un confusion asina grandi a base di investigacion di morto di señor Wiels cu no a arroha ainda contestanan pa hopi dje interrogantenan cu hende tin cu supuestamente tur hende sa. Tur e desaroyo di e planificacion etcetera etcetera pero no tin decisionnan ta cay. E pueblo ta warda riba un contesta caminda un pueblo por sinti e satisfaccion di sa cu e investigacionnan en berdad aunke tin hende cu ta bisa cu e investigacionnan ta canando sublime y nos no tin duda riba esnan cu kisas tin e intencion di duna cierto trankilidad na e poblacion pero echonan ta mustra otro. E investigacion ey kisas tin algun conexion cu loke a sucede cu señora Schotte? Bo sa, eri den interogashonnan esaki lo mester a sali na kla i mi no a wòrdu interogá pa nada ku tin de ber ku señor Wiels i ademas ora bo a wòrdu arestá bo ta wòrdu bisá pa ki motibu bo wòrdu arestá. Anto, no, esaki no a bini Ora ku mi, ora ku mi ta referí na esei, mi no ta papiando apsolutamente di nada ku tin di aber ku e motivashon òf ku e ehekushon di e echo ku a kaba ku morto, ku a kaba ku bida di señor Helmin Wiels. Pero mi ta papiando di intervenshon, di manipulashon, di kisas mishimentu di podernan ku supuestamente mester mester ta separá fo'i otro. Bon, mi ta kere kos ta kuminsá for di na momento ku ta instalá un gabinete interino. Dia bintinuebe di sèptèmber 2012, un goberador ku no tin derecho di involukrá su mes den demokrasia di un pais, un gobièrnu ku a disidí 3 di ougùstùs, mardugá di 3 di ougùstùs, na momentu ku mayoria den koalishon a wòrdu ekspresá dor di Retiro i tambe señor Di Rozier ku ta kue e stul, e zetel ku e no a trape, pasobra ta apenas 200 voto el a kue. El a kue e zetel di MFK bai kuné, anto destabilisá gobièrnu, pero 3 di ougùstùs, mardugá, gobièrnu a disidí den un mayoria ku nan ta hasi uso di artíkulo 53 di nos Areglo di Estado i nos ta yama elekshon antisipá i nos ta disolvé parlamento. Di e momento ei pa mèrdia, 3 di ougùstùs, nos sa ku gobernador Frits Goedgedrag tabata ta den un dilema inmenso pa trata na wak kon e no tabata firma e dekreto pa finalmente disolvé parlamento anto yama elekshon, pero finalmente unor konforme nos nos sistema konstitushonal manera e tin ka den otro no a kedele nada otro i ademas e no ta disfruta di podernan pa por disidí nada den nos pais. No obstante di esaki, anto ta e dilema, e e destabilidat polítiko ku awe ta eksistí ante e reto ku nos tin kaminda nos tin ku kambia diferente kos i ta p'esei nos ta papia di reforma, no reformanan fiskal, no reformanan di leinan ku ta mehorá ekonomia, nos ta papia di reforma ku ta trese stabilidat demokratiko, kaminda ku ta bin stabilidat den polítika, kaminda ku no tin espasio pa un pèrdèdó den un elekshon ta esun ku ta sinta juist ta goberná. Anto bo ta weta kiko e efekto ta ora esun ku no a gana aseptashon di pueblo pasobra e no ta tin un plan ku a konvensé e komunidat, sinembargo bou di e sirkunstanshanan di un sistema di koalishon ku ta e demokrasia ku nos tin awe, tòg ta drenta den gobièrnu su stul i ta sintá ta goberná. Ke men nos tin e problema ei Ku un dado momento ta buta ku awe, sí, e e persekushon polítiko ku ta eksistí no ta nase solamente ku lokual ta sosodiendo awor aki ku mi persona, mi señora i asta a arestá un baby di kuater luna, kaminda tur regla di lokual nos konosé komo derechonan di un mucha, un hóben, un baby, Manera a bin ta wòrdu diskutí últimamente den IPCO, e e intervenshon interparlamentario di tur e kuater paisnan ku ta forma Reino, nan ta papia di kinderrechten. Ofisialnan di un ekipo ku ta Landsrecherche ta drenta arestá un mama ku nan sa, i nan ta bisa bo tambe, nos ta na altura ku bo tin un baby menor di edat den kas. Pero e ta wòrdu arestá huntu ku bo i bo nos ta bai kuné. Wak. Ya, kosan ku por a por a wòrdu tratá otro, no? Den un pai, Den e den un Kòrsou pais kaminda tin. Pasobra nos ta chikitu pa sierto kosan, pa otro kosan German, nos a. den un pais kaminda tin òrdu i regla, e tipo di kosnan aki no por sosodé. Ya. E tabata tema na Aruba, e tabata tema na Hulanda, e tabata riba agenda di parlamento, di e legisladó, esun ku ta traha e lei. Kon bo por papia di kinderrechten anto bo tin Ofisialnan ku ta so ámtenarnan ku ta supos di konosé lei i praktiká e lei, ta trapa e lei aki ku tur nan fervor. Ke men, wak, German, kiko mi ke bisa? Fe ora e tipo di kosnan aki por sosodé i ta sosodiendo i ta vislumbrando, gobièrnunan ku ta tuma desishonnan deskabeyá, masakrando un komunidat, e refleho di lokual ta wòrdu si di e komunidat bèk pa afó ta vislumbrando. Ai, anteayera na airport, dos grupo a disidí ku nan ta hiba whatever problema ku nan ke den un área públiko kaminda nan sa ku e chèns ku inosentenan ta bai sufri. ta bai ta hopi grandi i. Oh, señor Schotte, red di aeropuerto. Awendia nos ta enfrentando un descomposicion social cu ta bin resulta den hechonan manera loke ta tuma lugar den matamento de pa un atraco cu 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 no ta rekeri costo asina halto di bida di hende, pero e personanan cu ta bezig cu e tipo di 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 actonan aki no tin misericordia, ya no tin cunes cu ta hende grandi, cu ta mucha chikito, cu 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 bo ta ripara cu no ta tur ora tin un muestra por ehempel di un hortamento pa motibo di hamber, di un hende cu tin mester di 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 cria su famia, cu aunke esey no ta hustifica di un acto delictivo, pero cu tin bia bo ta bisa hende no sta awo e trabou cu Corsou atrobe pasobra semper manera mi ta cuminsa tur programa no ta pasobra tin un un vision politico diferente nos ta consulta señor Schotte paso den e transcurso di e dianan aki nos ta consulta opinion di tur politico di tur sector pero tin cierto realidad nos dilanti cu nos no por keda sin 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 reflexiona riba dje. Na e momentonan aki e aspecto di descomposicion social, e dropouts cu nos tur ta papia di dropouts tur dia pero bo no ta mira un solucion inmediato pa bisa esaki ta pa contraresta e hobennan cu tin masha hopi fundacion, cu masha hopi idea, pero realmente mi ta kere cu nos ta rekeri di cierto decisionnan mas contundente pa nos cuminsa mehora e generacionnan futuro pa loke ta trata criminalidad etcetera etcetera paso tur e hobennan cu n'e momentonan aki pa falta di orientacion, pa falta di hopi responsabilidad di nos como mayor cu nos no ta orienta nos yunan debidamente nan ta bay resulta pa falta di cariño, pa falta di atencion den e hunta cu cu hende cu ta guia nan kisas nan den un den un competencia di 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 ken ta mas macho, anto laga nos wak kico nos ta haci awenochi, tog ainda nos no ta mirando algo cu por bisa, ok, laga nos guli awor aki e situacion cu Pero nos tin. German, bo ta verwacht cu bo ta bay wak algo? Abo personalmente ta verwacht cu bo ta bay Bon, wak algo? mester mester haci algo toch? No, pero bo, mi pregunta na bo ta, abo, bou di e circunstancianan aki, e gobierno cu tin ta gobernando bo binti luna, bo ta verwacht Algu ta bai kambia na e manera ku nan ta gobernando e pais? Bon, tur gobernante ku ta asumí un posishon, un mandato, ta bini hustamente komo representante di pueblo den un parlamento pa forma un gobièrnu i traha den e solushon di German, di nos. e hendenan ku ta sintá den Fòrti awor aki, kua pueblo nan ta representá? Ken a skohe nan? Bon, ami no tin duda ku tur hende ku ta asumí un ròl di di gobernante tin e mihó intenshon, kisas algun ku mas kapasidat ku No, pero otro. ora bo haña un kabei boto, anto de paso repentinamente bo a bira minister, anto bo ta sintá riba e stul, bisa mi ki garantia, título di meester ta duna bo garantia ku e ta bai goberná bo mihó ku esun ku ta un polítiko baké, nasé, pero ta un dropout, e no a kaba nada, no, su su scholing ta malu den aspektonan di curriculum. Mi ke men, kiko ta e garantia pa bo tin un gobernashon bon? En todo kaso, den un pais kaminda demokrasia ta biba, Ta e hende ku pueblo skohe ta sintá ta goberná. Dikon? Masha simpel. Ta un enkuesta nashonal un elekshon ta. Ta e pensamentu di, wak, kòrda bon, un lider polítiko, no, den un makinaria di un organisashon polítiko ta presentá un plan pa atendé ku problemátikanan den un pais. Pero mi ta mira el ku ta Pero hasta un German, diktador tin ku traha German, bon. komprendé mi bon. Un polítiko ku ta drei su organisashon polítiko ta presentá un plan pa atendé ku problemátikanan den un pais. Kon por ta posibel ku abo ta ferwagt ku awe e gobernashon aktual ku bo tin, ku no ta un komposishon di unu ka nase i haña poder di gobernashon pasobra E tin aseptashon di gobernashon, el a wòrdu aseptá dor di un pueblo pa e goberná. Pasobra e no a krea un plan ku a haña aseptashon di pueblo. Ban wak e komposishon di e koalishon aktual. Pueblo Soberano ta un partido deskomponé. E lider a fayesé. Esun ku ta bini di number dos ta kere ku el a heredá e votonan di konfiansa di esun ku tabata tei. Na promé lugá ban na e realidat. E realidat ta ku e gobièrnu ku a wòrdu formá no ta karga aseptashon dje pueblo votadó. Anto esei bo sa for di december dia 12 2012, paso e antipatia ku a wòrdu demostrá durante yanüari, febrüari, mart, aprel na e defuntu señor Helmi Wiels tabata grandi i ekspresá ku fervor di rechaso den su direkshon i su tolda di su partido. Wak, Un partido ku tabata tin 150, 200 hende tabata bai su enkuentronan di djasabra, a stòp despues di desèmber di ta un partido ku ta tin sikiera 40, 50 hende den su eventonan riba djasabra. Ke men, ya kabinanan e komposishon solamente ku Pueblo Soberano ya kaba ta deskomponé. Ban awor per e restonan. Partido Pais ta un partido ku bo por bisa di sero a bai kuater asiento. E tin un aseptashon di pueblo. Pero locual e ta bezig ta ejecutando e ultimo 20 lunanan cu e cartera di Minister di Husticia y Minister di Economia caminda a bisa nan na januari 2013 y februari 2013 cu e medidanan desastroso desbalansa cu bo ta bay tuma por ta e ta drecha bo balance financiero pero bo ta bay destrui economia ata realidad 3000 hende a perde trabou na aña 2013 anto bo ta wete refleho German bo ta analisa Venezuela Kòrsou i otro paisnan. Bo gusta polítika. Den un pais kaminda desempleo kuminsá reina, e impakto su siguientemente ta ku bo kriminalidat ta subi. E hende desempleá sin oportunidat riba trabou a bira mas grandi kompará ku ayera. Dus, ku otro palabra, e refleho sosial den bo pais ta bai ta efekto su mente. Esei ta lokual bo tin. I ni papia di Partido Nashonal di Pueblo ku señor Humphrey Davelaar ku ta partido pèrdèdó. Nan a bai un kontienda elektoral, nan no hay aseptashon di pueblo. Pero den un sistema di koalishon, bo ta yabi por ta pa forma un gobièrnu. Den e kaso ki e no ta yabi, pasobra esun ku hòrte asiento di partido par tabata e yabi. Awor, splika mi kua plan Glenn Sulvaran a presentá den bario ora el a bai buska aseptashon di pueblo? Niun, paso t'e lider polítiko di su tolda di par a bai bario. I el a desertá lokual ta e partido polítiko su filosofia i la kue asiento bai kuné. Ke men, e deskomposishon di e gobernashon ya kaba ta duna bo motibu sufisiente pa bo sali for di e punto di bista ku nan ta den un survival polítiko sintá den fòrti i nan prioridat riba agenda no ta e prioridatnan di lokual pueblo tin komo problema. Anto inanan nos tin un demokrasia ku ta frakasá i lo sigui frakasá si no bini un reforma. Dikon? Pasobra tin un diferensha ora e pèrdèdó ta goberná bo, German, i pueblo di Kòrsou ku ta sigui nos, anto un diferensha entre ora un ganadó ku ayera a haña aseptashon di bo i awe ta goberná e pais. Bo sa dikon? Pasobra esun ku a gana a base di voto popular, a base di voto di konfiansa, bo sa kie debe e komunidat? Anto e tine ta biba den su kurason i su alma. E ke kumpli ku lokual tabata ta e aseptashon na su plan. Anto bo sa kiko e ke hasi? Tur lokual el a presentá na e komunidat ta un kos e ke hasi, demostrá nan ku lokual tabata plan riba papel, realmente ora e implementá nan ta trese solushon. Bon, ami ta sinti ku tòg un persona ku mas ku no a resultá Esun favoresé ku e mihó kantidat di voto, pero tòg si el a haña e oportunidat di sirbi pueblo, e tin ku hasi e bon. Sí, e Señor ke, Schotte, pero nos tin ku kumpli, e por nos ta otro un kos. nos tin ku kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel. Djis nos ta kontinuá ku mas kombersando awe ku señor Gerry Schotte. Un djis aki nos ta bai akshoná na nòmber di Girobank, e plataforma finansiero di Karibe, na nòmber tambe di PureGuard, e lubrikante ideal. Pa prolongá bida di motor di bo auto, na nòmber di The Trader Restaurant na World Trade Center, na nòmber tambe di Inselair, bo destinashon sigur i na tempu, na nòmber di Serbes di Nos, esun auténtiko di Kòrsou, e serbes auténtiko di Kòrsou, nos ta bèk un djis. Shonay, nos ta bek ku mas di nos programa awe, kombersando ku nos invitado señor Gerrit Schotte, ex prome minister i tambe lider politiko di partido MFK, lider di frakshon tambe den parlamento. Señor Schotte, e Tópiko ku nos ta touch awor ei di enseñansa, edukashon, ku kisas ta e base di un preparashon pa futuro di nos hóbennan i konsekuentemente e mehorashon di un di un Fundeshi mihó. fundeshi di un bida di un sosiedat mihó strukturá. Edukashon ta e base di kualke sosiedat. Awor nos ta konfrontá tin biaha dudanan si tur e kambionan ku a tuma lugá ainda nos ta den un proseso di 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 Ya, pa nos haña sa si por fin enseñansa di fundeshi lo bai ta e solushon. Tin mil i un kos, pero si e kos ta kanando tòg nos tin e fe, nos tin e speransa, nos tin optimismo ku e kos ta bai funshoná. Pero tin otro faktornan ku tin di aber ku e asunto di pago di skol, universidat, konfliktonan den e sektor di enseñansa ni sikiera na nivel di personal pero tin bia te hasta na nivel di alto gobierno manera nan sa bisa ku ta pone ku desishonnan ta ser tumá mañan ta ser hala bek. Kiko realmente bo bo pensamentu ta komo komo lider di un movementu Ku den pasado ta tin tambe den su man algun solushon posibel. Tin bia ta p'esei ora ku nos ta papia di gestion gubernamental ta difisil, paso semper tin un realidat pero ku hopi bia ta wòrdu usá tambe komo esküs. Mi no ta bisa nesesariamente ku ta e kaso señor Schotte, pero semper ta bisa ya gobièrnu no haña chèns pasobra el a dura muchu tiki. Mientras tin oportunidad, anto kico e realidad ta pa loke ta trata e futuro di nos hobennan cu nos sistema di enseñansa? Bon, un par di remarke. Na mi cuminsa na bisa, cabando ora te cu bo ta verwagt cu un hende cu bira minister ta trata di haci lo mehor. Bon, tin ora nan ke, pero nan no por. Y mi ta kere den e situacion cu nos tabata papiando ora te prome cu nos a bay na comercialnan, esey ta e caso tambe di señor Nelson Navarro. E por ta e ke, Pero por en por. I kòrda bon, e toevallig ta un ex lider di un organisashon polítiko ku a disparsé for di mapa. Forsa Kòrsou tabata tin aseptashon i despues a disparsé for di e sirkuito di gobièrnu antiano pasobra nan a stòp di eksistí i nan no a saka aseptashon di pueblo mas. Esei ta unu. Biniendo na e tema di enseñansa, e sistema di koalishon ta buta ku si tin tres lider, Práktikamente tin tres prome minister. Pasobra e koalishon ta konformá dor di nan. Bo tin un prome minister, pero e ta disidí riba e ministernan si ku ta kai bou di un lider. Ke men, ora bo ta papia di enseñansa, por ehèmpel den e situashon di Gabinete Schotte, ami tabata tin sierto outoridat hopi penetrante ku mi ministernan pa ekonomia, pa salubridat públiko, pa esun di finansas, anto esun ku tabata na Hulanda. Esun di hustisia, onderwijs, Mi ta tin control riba nan, siendo puntonan cu mi por a bay sinta dwars, lo mas ciele den Forti, den Raad van Ministers. Pero bo ta crea mesora tambe un consternacion politico cu topiconan cu na un dado momento ta culmina den caida di gobierno. Ke men, e sistema di coalicion caminda responsabilidadnan eigenlijk ta, ya, distorsiona. Anto bo por magina bo cuanto, cuanto, cuanto costa un rol En bes di tuma e desishonnan korekto pa garantisá futuro den tur sirkunstansha di progreso di bo pais. Ke men, laga nos ta klir den esei, mi ta bolbe ripití, e sistema di koalishon no ta funshoná. E promé minister no tin outoridat. Por ehèmpel, laat mi pone un ehèmpel, Kámara rònt Kòrsou tabata ta un propuesta di nos durante gabinete Schotten. Alkalde di Sao Paulo, na Brasil, tabata tin un proposishon pasobra Sao Paulo kaba di ekipá digitalmente henter su suidat, monitoriá den un sentro kaminda kuerpo polisial di Sao Paulo ta monitoriá e suidat pa laga lokal i esnan ku ta bishitá e pais sinti nan mes sigur i si akaso algu sosodé mes esun ku tin pensá di hasi algu e tin ku tene miedu pasobra e solushon na resolvé e kaso whatever sosodé ta djis su tras pasobra e pais ta wòrdu monitoriá. Ora nos a presentá esaki komo un alternativa na lokual nan tabata sosodiendo den nos tempu tambe, anto hustisia, atrakonan na joyerianan di dia kla den Punda, presensia di polis ku ta rekerí un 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 tim di Komersiantenan di Punda ku ta pidi simplemente dos patruya henter dia parkeá na Punda pa asina e rèspèt wòrdu plantá ku tene ki tin polis, tin moveshon di uniformnan ku ta kuida òrdu i regla den e pais. E minister no ta da eens. Kámara, e minister di no ta kere den e kòne. Ora bo papia ku e lider, ya, en por konvensé e minister di kere den lokual nos ta kere. Ke men, bo ta haña bo den e tipo di sirkunstansianan. Ke men, reforma mester bini pa asina tin hende ku realmente ta responsabel i ku desishonnan sano ta wòrdu tumá. Biniendo na lokual ta enseñansa, German, nos ta nos ta kosechá lokual nos ta sembra. Awe tin un diskushon over di collegegeld. E, nan nos bisa, e preparashon akadémiko mas altu ku tin den nos pais. E feit ku bo ta bisa ku bo ke pa kalidat di enseñansa subi, aksesibilidat subi, bo ke retené mas tantu Intelektual, hende bon prepará na Kòrsou sin pèrdè nan, kreando un brain drain. Dus ku otro palabra, bo ta trata pa nan bai studia na Kòrsou, primordialmente aki, pa nan por prepará nan mes n'e nivel mas altu. I di dos, si esei no ta un opshon, region, serka. No 9000 kilometer leu, region, Costa Rica, Repúblika Dominikana, Colombia, Puerto Rico, Kontinente Norte Amerikano, diferente universidatnan bon ku ta rekonosé i ku, por ehèmpel, Colombia, Javeriana. Bo ke studia medisina, Javeriana ta un di e mihó universidatnan den Sur Amerika awe na Colombia. Pero, choices. Anto mi ta yega na lokual tur gobièrnu ta, choices. Nos ta mak, nos ta mak ekskoho, nos ta skohe. E gobièrnu aktual, Gabinete Asjes i e koalishon a disidí ku nan ta subi tarifa di kollegegeld pa universidat di un forma deskabeyá. Awor, e kos mas èrg ta ku nos a bin dal den dokumentashon. Una, 27 di mei a manda pidi den e dokumento aki ku yama Notitie Verhoging Collegegeld di 27 di mei 2013. Bo sa kiko una a pidi? Una a pidi gobièrnu pa subi e bachelor opleiding na 4865 florin. Ata aki? 4865 florin pa e bachelor opleiding, anto e master opleiding na 7065 florin voor regulier master per jaar. Un karta di e gerensha di una kompañá huntu ku e proposishon, anto ta esaki ta lokual nan a buta den man di gobièrnu. Ministerio di Enseñansa, ku na 13 di desèmber tabata kai bou di señor Ivar Asjes komo minister interino pasobra señora Bitorina in the meantime a baha bai kas kaba, ta proponé komo kontrapropuesta na una pa subi e tarifa di bachelor opleiding, anto esaki ta un konseho Di 13 di dezèmber 2013, numerá 2013/072551, pasobra wak mi ke papia ku un ta verzin, nos ta verzin un verhaal, ta advisnan konkreto. Ta manda bisa pa subi pa studiante e bacheloropleiding na 4250 florin. Anto esun di masteropleiding na 5250 florin per student. Ke men Kiko nos ta bisando? Un gobièrnu ku a sinta un universidat di Kòrsou, ántes Universidat di Antillas Hulandes, ku pata pata di problema finansiero pasobra gerenshanan di turno for di 1987 te ku aña 2003 no tabata paga apna primanan di penshun ku nan mester a draag af pa nan trahadónan ku a buta ku tin un debe. Awor. Dia mi tabata gobièrnu, bèrdat, nan a informá nos. Pero kua gobièrnu no tabata sa den e último dékada ku una Esei tin ta loke problema? mi kier a remarká. Kua no? Puriei tabata sa. Di Emily de, Ya, no. Etienne Hayes su gobièrnu tabata sa. Señora Emily de Jong su gobièrnu tabata sa. Di ami tambe tabata sa. Pero solamente stapnan ku nos a dal, anto a te aki, pasobra Asjes a sali anteayera ku un dokumento di 17 di mart òf ta 19 di mart 2012 bisa ku Schotte komo eks prome minister dje pais i tabata sa dje problemanan ke men el a keda sin hasi nada anto ami a mi obligá awoki pa tuma medida. No ta bèrdat. E minister di Pueblo Soberano dje tempe a sinta ku una anto el a spreek af e dies puntonan aki. El a spreek af ku no por ta posibel ku abo ta bin pidi mi sèn pa paga debe, anto bon bai sinta ku bo kreditornan, anto plania ku nan kon nos ta bai atendé e debenan bieu. Bo debe APNA, bo debe un banko komersial, bo debe SVB, bo debe BZV, bo debe Aqualectra. Bin ku bo modelo di saneashon di debe. I otro un kos, no por ta asina ku gerensha di una ta kere la gana e loteria dor di bin salda su debenan riba lomba di studiantenan. Na aña 2012, pasobra e interne notitie aki ta di 27 di aprel 2012, kaminda e minister di Pueblo Soberano señor Carlos Monk tabata sintá ku señor Flokker, ku ta presidente di e Hunta di Supervishon di una, Señor Dambroek, Jorge, señor Francis de Lannoy, di una ku tabata ta n'e momente Rector Magnificus interino i tambe ku management team di onderwijs ku ta señor Antonius, Coffie i Darianani. E minister a zèg tur un kos. El a bisa na momento ku bo kaba bo huiswerk di e bochincha finansiero ku bo tin, gobièrnu, minister ta zèg bo tur. De UNA zal voor jaar 2012 een additionele subsidie krijgen van 3 miljoen. Dit zal leiden tot een totaalbedrag van 17 miljoen aan, aan te ontvangen subsidie. Bo sa dikon? Pasobra un gobièrnu responsabel no, no ta laga un studiante den aña 2012, ni tampoko 2013, paga den oumento di un collegegeld debenan di gerensha di una di añanan ochenta. Kiko una su gerensha a sugerí gobièrnu di Asjes i e koalishon? Ku nan ta subi e collegegeld na 4865 florin pa un bacheloropleiding i tambe 7065 pa un masteropleiding, kaminda bo tin ku kalkulá mas o ménos 3000 hende ku ta siguiendo un bacheloropleiding i mas o ménos un shen hende ei ku por ta siguiendo un masteropleiding. Bo sa pakiko? Pa nan rekobrá sufisiente fondo pa nan paga debenan bieu. Bo sa ke esei ta? Un akto kriminal. Bo ta kere studiante awe di diesnuebe aña i binti aña ku ta bayendo una tin ku responsabilisá su mes pa mal maneho di un universidat su gerensha di añanan ochenta kaminda nan no a paga afdrachten di penshun di nan personal na 1987 bin ariba? No por. Anto esei ta e situashon ku nos a handle di un forma diferente, pero a manda e gerensha aktual, di Rector Magnificus ku ta tei huntu ku su Raad van Toezicht, fe 27 di aprel 2012, ba hasi su huiswerk. Awo, ta ideal ora gobièrnunan ta kambia kada be, Anto despues bo ta yabu ku otro un gobièrnu, anto bo no ta konta nan ki afsprak bo a traha dia 27 di aprel. Pasobra ta difísil kumpli ku tur e huiswerk aki. Pero ta iresponsabel di un gobièrnu na momentu ku abo ta pidi, wak, German, bo por bin, bo por, bo por bin serka bo amigu Gerrit bin pidi el e sèn, anto bo ta bisa mi ta dor di ku bo a kai atras ku hür, bo a kai atras ku Aqualectra, bo a kai atras ku paga sierto kosnan, bo skol di bo yunan, anto bo ta bisa mi e kon ei pero bo no ta mustra mi kon bo tin sinku luna di retraso di faktura di Aqualectra. Bo skol su skol di bo yunan. Bo ta duna mi dokumentashon. Bo ta mustra mi ku bo bai skol, bai yega na un afsprak, ku bo tin un debe di 5000 florin, pero ku bo ta bai pag'el den tantu tranche. Bo por bin serka mi, bin pedi mi 25.000 florin pa bo salda bo debenan, anto bo no ke mustra ku bo ta bezig ku algu responsabelmente asi. Anto ta esei a pasa na 2012, anto e bèrdatnan ku ta wòrdu skondé pa e studiantenan awe, mi ta lamentá esei ta ku una a manda pidi señor señor Francis de Lannoy den su rapòrt ku el a manda, anto e yama Notitie Verhoging Collegegeld di 27 di mei 2013, a manda pidi pa un oumento te na 4865 florin, 4865 florin Ki p'e bachelor solushon opleiding. ki solushon Gerrit Schotte lo a implementá pa sali for di Bon, mi ta situashon? kere lokual e minister den e tempu e señor Carlos Monk di Pueblo Soberano a hasi pa kuminsá, bo tin ku hasi bo huiswerk anto bin bèk, bo tin ku bai sinta ku SVB. Tur komersiante sa awe ku si bo debe 100.000 florin na SVB, bo bai sinta negoshá. SVB ta sèn e ke aña. Awor, si bo no por paga 100.000 eldo, bo ke dal e kompania sera, bon, ba dal e sera, bo no haña 100.000 florin. Ke men bo tin un posibilidat di negoshá un deskuento, pero bo tin ku bin ku disponibilidat di paga si. Ke men bo bai mesa bai negoshá, por ta bo ta yega un akuerdo di 60.000, anto kuater pago. E kòrting di 40.000 florin, si bo no ta konta mi, anto ami tin ku duna bo sèn, bo ta bezig ta intransparente ku mi. Esei ta lokual gerencia di una nunka no a hasi. Anto bo ke laga studiantenan paga debe di ayera, antes kaminda nan no tin arte ni parte di dje, via di un collegegeld. Anto ke a pasa durante gabinete Asjes? Asjes si, huntu ku su koalishon aktual, a subi collegegeld. Pakiko? Pa di otro un banda, sèn di e fondo públiko ku bo por duna e universidat ora bo tin klaridat, transparensha, ku bèrdat nan tin nan kosnan ta òrdu, por ta abo komo gobièrnu ta bisa bo sa kiko? Mi ta manda kuater miyon florin mas pa FDRS, e fundashon fantasma di Glen Sulvaran, mi ta manda tres miyon florin pa Universidat di una, pasobra mi ta kere ku mi tin ku invertí den e 3000 studiantenan ei ku ta na una n'e momentonan aki studiando pa haña un bachelor opleiding ku a kaba nan vwo, Ku nan a kaba nan havo, nan a studia mbo, nan a bin pa nan hogere opleiding, ku mi ta duna nan e chèns di bèrdat di kab'é. Bo sa dikon? Pasobra mi ta hasi enseñansa aksesibel. Anto aksesibilidat ke men ku e gastunan di juist baha i e ta bira mas aksesibel. No ku mi ta krea drèmpel di gastunan impagabel. Anto, on top of it, German, bo por bisa mi tin nan ta bai fia nan pa nan por paga e bedrag mas alto tambe. Ta Te mesun mansa, bo tende? Paso e sèn ku ta bai pa SSC. Pa nan haña mas supsidio pa fia studiante e lening. Esei ta demostrá mi un bia mas ku bo no ta kere den e e enseñansa, bo no ta kere den e huventut. Pasobra si bo tabata kere lo bo tabata duna una e supsidio, anto no hinka e mesun mucha ei ku bo ta bisa bo ta kere den dje den mas debe. Pasobra un studiante bon prepará mañan ku debe, ya kaba e tin un preshon ku Sí, su e tin un bida ta nivel di hipoteká. stress kaba. Ke men, Sí. e gobièrnu aki su akshonnan ta kompletamente deskabeyá, anto bo ta weta tambe ku e resultatonan di lokual nos ta kosechando e último 20 lunanan aki ta robes, ta lokual Señor nos no ke. Schotte, a sobra un par di minuut den programa. Mi no kier a despedí sin konsultá bo opinion en relashon ku e situashon na Aruba, ku sin duda a krea tambe un konsternashon den nos region. Ki bo ta pensa di loke ta pasando na Aruba? Kiko bo ta kere ku por ta e bèl ku nos por sinti na Kòrsou di esei? Bo sa, ayera Telegraaf a yama mi nèt ora nos tabata drentando un spoedberaad di partido pa e tópiko di lokual ta sosodiendo na Kòrsou. E reportero di ku mi ku e tambe ke un reakshon riba e kos di Aruba. Mi di kuné, Bo sa, mi ta m'a kue telefòn, pero mi ta inabilitá awor aki pa bai papia pasobra mi ta drentando den un reunion urgente. Despues a di un senior convent tambe yama. Dor e koleganan di parlamento ke men nos a di ku fiha nos posishon komo partido i final den oranan di anochi nos a saka un komunikado tambe. Mi por tin krisis na Kòrsou anto mi ta papia Telegraaf n'e momento e drentando den un spoedberaad over di Aruba ke men mi ta duna abo e oportunidat si pa tende un reakshon pero ayera debí na e situashon di krisis ku nos ta bibando na Kòrsou mi no a reakshoná ku e korant hulandes aki pero na mi but'é asina aki. Dia nos a bisa ku ta tin un golpe di estado na Kòrsou i ku guverneur a aktua inkonstitushonalmente, tur hende a hari nos, e kontrinkantenan polítiko, i nos a keda nos mes isolá den e pais aki ku tur lokual a akontesé. Awe mi ta bolbe ratifiká, lokual a sosodé na Kòrsou tabata un akto inkonstitushonal kaminda un gobernador no tin outoridat pa destituí un gobièrnu ku ya kaba entregá su retiro i yama elekshon. Bon. Un aanwijzing pa Aruba. Aruba su verschil di aanwijzing ta cu nan no por duna gobierno un aanwijzing. T'e gobernador haña un aanwijzing. Corbon, Aruba no tin leynan di consenso. Ta na Corsou, señora Emily de Jong a negosha un pais caminda leynan di consenso a trece aanwijzing como escalatiemodel. Aanwijzing a bay pa gobernador. E diferencia na Aruba ta cu Aruba, señor Eman a gobernele cuater aña largo caba, el a sali eleccion. Partidonan a papia den contienda electoral di cu tin un mega debe na Aruba, niun hende no kier a tende. Awe realidat ta ku e debe a wòrdu duplifiká. El a drenta haña pais ku un debe di 2200 mion i awor aki ku tur e montonan off balance nos ta papiando di kasi un debe di 4600 mion florin. Aruba su gobièrnu den último kuater aña a bin ta fia sèn pa tapa nan tekòrtenan ku nan tin den nan presupuesto. Esei a buta ku nan tin e krísis ku nan tin. Awor ban diskutí kiko e gobernador hasi na Aruba, ke ta fout, ke no ta fout. E gobernador mester a buska algu di un orden mas altu pa e por a keda sin firma e presupuesto. E budgetrecht, e manera ku el a but'el un banda, ta robes. Pero e kos straño ku a bin ta sosodé ku polítikonan aki, eks prome ministernan ta bula bai duna sosten pa un hòmber den wèlga di hamber ku na un dado momento ta bezig ta bringa kontra Hulanda ku ayera e tabata frei kuné den kamber, anto awe nan a bira abusador i kolonialista. Mi ta kere nos na Kòrsou a bin ta bisa esei for di hopi aña kaba. For di tempu di slotverklaring e minoria no a wòrdu tendé den e pais aki. A trapa sigui bai huntu ku e hulandesnan i ku e dominio. Ke men, tin un diferensha den hopi kos, pero mi ta kere lat por ta ora kos ta bayendo den un forma ku nan no ke. Awe nan a sali i bira un tiki insolente den direkshon di e hulandesnan, pero e hulandesnan tin ta hasi e kòki hopi aña kaba, anto mi ta kere por ta Por ta, mi no sa. Pasobra por ta e gobièrnu di Aruba ora e haña lokual e mester tambe ta bolbe kambia, anto su tono ta bira e tono di anteayera. Ban wak kiko ta bai pasa, pero mi ta kere nos tin hopi problema na Kòrsou i nos tin un krísis akinan na Kòrsou ku e gobièrnu, e gobièrnu formá a base di traishon ku awe ta gobernando nos pais. Señor Schotte, un danki espesial pa komplasé nos invitashon i pa kompartí ku nos e programa aki. Semper na òrdu.